Nado, Dustin Beloro and family, Mr. and Mrs. Joselito Salcedo, Manugo and Cirilo family, Fordan and Manugo family, Junjay Fortuna and family, Mrs. Elisa Vinilio and family, Araceli Oliva and family, as in Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Para sa mga petisyon, dolot ninda Mr. and Mrs. Piomonte and family, Pandes, Pontillas Tulidanes family, Asin Ruben Oliva and family. Petition Mass for Honorable Madeline Yorobi Alfilor, dolot ni Nenet Berinya and family. Para sa Kalagninda Santos y Flora, dolot kan Fordan Manugo family. Mass of the Holy Spirit, dolot kan Fordan Manugo family. Para sa gabos na mga kalag, dolot ninda Jenny P. Volivar, Maria Victoria Tesnado, Mr. and Mrs. Robert Lianza, Regala and Marpuri family, Mr. and Mrs. Vicente Verango and family, Mr. and Mrs. Pio Monte and family. Para sa Kalagninda Igmedia y Felisa Marie Candy, dolot kan Jacob family. Para sa kalag ni Elias, dolot ni Maria Victoria Tesnado.
para sa kalag ni Escolastica, dolot ni Hope Bolivar and family. Sa kalag ni Sulpicio Jr., dolot ni Alili Obrero and family. Sa kalag ninda Victoria E. Maximino, dolot kan Jacob family. Sa kalag ni Lourdes, dolot kan Galicia family. Pasasalamat, dolot ni Jenny P. Bolivar. An sa tuya pong mass sponsors, ngunya na pagkahapon, iyo po ang mga minasunod. Miss Ana Veronica Niebres and family. Mr. and Mrs. Danilo Niebres and family. Mr. and Mrs. Primo Alcomendas and family. Mr. and Mrs. Al Fortuno and family. Florencia Oniate. Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Nimia Docot and family, Mr. and Mrs. Carlos Villoso and family, Mr. and Mrs. Salvador Espares and family, as in Mr. and Mrs. Bernabe Luzon and family. Marahay na hapon po giraray sa indo mga tugang. Ngunyan po sa tuyang pinagsaselebrar ang solemnidad ni Santa Maria, Ina kan Dios. Pinapahayag ni San Pablo sa babasahon na si Jesus namundag sa sarong babae asin namundag bilang sarong Hudiyo na sakop kan tugon. Tunay na tawo si Jesus. Inataman, tinukdoan, asin namutan ni Santa Maria. Siya ang ina ni Jesus. Alagad,
ninhuli ta si Jesus Dios asin bako sa nang tawo. Maninigong apodon si Santa Maria na ina kan Dios. Puon na si Santa Maria apodon na maglingkod sa Dios, daiman niya nasabotan ang plano nin Dios. Alagad, uminuyon siya na pano nin pagtubod. Mangyari lugod sa ko, susog sa saimong tataramon. Angay nagayong punan ang bagong taon sa pag-omaw ki Santa Maria. Ang tawo na may espiritu nin pagpasakop sa tataramon kan Diyos. Arog sa iya, akoon asin sunodon niyato ang kabuktan nin kagurangnan sa bilog na taon na ini. An sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkahapon, panganganotan ni Reverendo Padre Eutychio J. Infante. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran ka nama, kanak, asin ka ni Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo nga gurang nanta, ang pagkamot kan Dios, sinan pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Matugang, akuntan sa tuyang makasalan, ang aning nigo kita magselebrar, kan mga banal na misteryo. Nagkumbisal ako sa Diyos na makakamahal. Asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak mang lugod sa tan Diyos na makakamhan, asin pakapatawada, ang sa to makasalan, darahon kita sa buhay, na dahil kasagkoran. Amen. Amen.
kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa laga katulinongan, sa mga taong marahay ang buot. Ginoo maumika, rinurukyaw ika, sinasamba ika, pinapanguraway ika, pinapasalamatan ika. Uli ka nakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang nan aking bukong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, O Diyos, nasa mabungang pagkabirhen ni Santa Maria, nagwaras sa katauhan nin mga premyo, adaying sagkod na kaligtasan. Itugot mo na mimibi kami, na mamatian mi na siya nagngangadji para sa mo. Nahuli sa iya, magkanigo kami mag-ako, kan siyang aki, burabod nin buhay. Siya nakibamang nabubuhay, asin nakahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Hinahagad niya to ang pagkaherak asin bendisyon ning Diyos. Tanganing sumirang sa sato an sa iyang lalawgon. Ang lalawgon ning Diyos, nahihiling niya to sa lalawgon ni Jesus na sa tuyang kagurangnan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga numero. An kagurangnan nakiulay ki Moises asin nagsabi, ini an isabi mo kini Aaron asin sa iyang mga aki. Siring kaini an pagbindisyon nindo sa mga Israelitas. Sabihan nindo sinda, bindisyonan kamo asin ang punon nin kagurangnan. Ipasirang sa inda nin kagurangnan an sa iyang lalawgon, asin kahirakan niya kamo. Ipahiling sa indo an katuninungan, siring kaini,
Pag-aarangon ninda an sa kungaran para sa mga Israelitas asin bibindisyonan ko sinda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio al simbag po kan gabos. Bendisyonan kita nin Diyos, hulita siya maheherakon. Bendisyonan kita ning Diyos, hulita siya maheherakon. Kahirakan kita, asin bendisyonan nin Diyos. Sumirang sa sato, an sa iyang lalawgon. An sa imong dalan, ikapamidbid sa kinaaban. An sa imong kaligtasan, sa gabos na banwaan. Bendisyonan kita ning Diyos, hulita siya maheherakon. Ipag-ugma nin mga banwaan, matanos, an sa imong paghade sa katawuhan, an mga banwaan sa imong inaataman. Bendisyonan kita ning Diyos, hulita siya maheherakon. O Diyos, pag-umawon ka nin mga banwaan, pag-umawon ka nin gabos na katawuhan, bendisyonan kita nin Diyos. Mag-arang sa iya an bilog na kinaban. Bendisyonan kita ning Diyos, hulita siya maheherakon. Huli ki Kristo, itinausatuya nin Diyos ang gabos. Dating mga uripon kita nin kasaalan, alagad nin huli ki Kristo, nagin mga aki kita nin Diyos. Si Santa Maria, nagkaigwang dakulang katungdan sa pagpamidbid kan Diyos bilang Ama. Kita mga aki ning Diyos, kun kaya maninigo kitang mag-apod, Aba, Ama. Hinanigon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Pag-abot kan itinalaan na panahon, sinugo ni Diyos ang sa iyang aki, namundag sa sarong babae, namundag na sakop kan tugon sa pagligtas kan mga nasasakupan kan tugon. Tangani na kita akoon bilang mga aki. Ang tanda na kamo mga aki, iyo na ipinadara ning Diyos ang Espiritu nin sa iyang aki, sa satuyang mga puso. Ang Espiritu na nagsasabi, Aba, Ama, huli kaini, ikanagin aki, bakukang uripon, asin huli ta ikaaki, ikaman magmamana. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Sa Diyos sa kainitaasan, asin sa kagakatulungan, sa mga taong minatayanin mo. Ang nagurang na pa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagidali sinda asin nakuha si Maria, Jose, asin ang umboy na nahulid sa bahogan. Nahiling ninda ang umboy, asin inosip ang mga sinabi sa inda, dapit sa iya.
Ang gabos na nakadangog nagngalas sa mga bagay na inusib kan mga pastor. Ini gabos rinimpos ni Maria sa sayang puso asing pinagkurop-kurop. Ang mga pastor pagpuli nagrukyaw sinagumaw sa Dios huli kan mga bagay na sa hindang nahiling asin nadangog. Kabos siring nagayo sa binareta sa inda. Sa ikabalong aldaw para sa sirkumsisyon kanumboy, itinaos sa iya ang ngaran na Jesus, ngaran na itinaos sa iya kananel, bago siya ipinangidam. Maray na bareta, ninsa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po kita gabos sa paghinanyogan homilya. Na umatang-matugang, ngunyan yan enot na aldaw kan bagong taon 2022, kaya Happy New Year po sa kabos. Kada bes na kita minatalikod sa daan na taon, maninigo na kita magpasalamat sa mga Diyos sa kabos na makarakayan, na biyaya, na bendisyon, na ibinara sa tuya nin mala Diyos. Kung lalo na ka nagtalikod na taon 2021, ang balaog nin buhay, the gift of life. Aram niya ito, nagi kita sa mga kalamidades, mga pandemya. Walang ganit, aniba sa tuya, nawaranin buhay. Alakad matugang kita, padagos na nabuhay. Kaya maninigo na kita magpasalamat sa iya. The gift of the family. Ada kulang balawag din mala Diyos, nagwa kitang pamilya. Sa tuyang sinasarigan, sa tuyang namumutan, pamilya, sa tuyang inataman. Kulang balawag ini, kan sa tuyang kagurangnan. The gift of community na kita namubukay sa sarong komunidad. Nagtitinabang-tabangan, nagkakaminotan, and siyempre, abos na balaog na ibinar sa tuya, kan sa tuyang kagurangnan. Kaya sa kasunay ni, maninigo na kita magpasalamat sa iya. Yan sa tuya naman na punan ang bagong taon 2022. Mas maray na na kita maging madunong sa taon na ini. Ay bagaan ang kadunungan, ayuan pakaaram, kansala, asin pakaaram kan tama, asin itong sala, dahil nagibukon, nabitaran. Itong tama, yan ang padagos, gibuhon. Kaya ito mga sala, makaratan, sa tuyang na-experience siyan, kan nagtalikod na taon, lagi na sana sa tuyang experience, asin maging maneksyon para sa tuyang. Ito naman ng mga makay, ipadakos niya ito. Ini ang tunay na kadunungan, pakasabot, kung ano ang makay, asin yan, gibuon. Yan matugang, tagpuon kan taon. Ato yang siniselebrar ang solemnidad ni Santa Maria. Santa Maria, ina ng Diyos. Na ini, sarong katukduan, kan simbahan, aloy ng panahon. Ini matugang ang imahin, kan
katukduan ni Santa Maria, ina ni Diyos. Dahil siya ina ni Kristo. Dahil pabaga naloy at iyang pinagselebrar ang pagkamundrag ni Yesu Kristo. Ang Diyos na nanitaw. Ako na panahon na mga tao dahil nagtubod sa katukduan ini. Siring bagakan Yes po. Kan Albigensian heresy. Dahil nagtubod kay Santa Maria, na ina ni Diyos, para sa inda Santa Maria, ina sana nin tao. Dahil ninda maako. Dahil ninda masabutan. On paano Santa Maria, maging ina ni Diyos. Alagad sa pagtukdo. Nasimbahan, kunyan matugang atuya ng tinutubod, Rinorokyaw, Santa Maria, bilang ina ni Diyos. Ni matugang, ni manini sa tingnailing, pagpaini sa tuya, ang pagkamot Santa Maria, pagkatama ni Santa Maria, sa sayang aki. Kung siya matugang, ina ni Diyos, siya ina man niya ito gabos. Kaya ini pinapakirumduman kan pagkaamot ni Santa Maria, pangatama ni Santa Maria sa tuya. Ay, pun kan taon na ini, mitbidon siya bilang sa tuyin. Dan mitbidon man kita bilang siyang aki. Matindog na po, pagrukyaw ng pagtubod. Tutuboy ako sa Diyos ang
nagarumdom kan pagtubod asin pagsarig ni Santa Maria, paabot niya ta kay Kristo ang Diyos sa Diyos Ama ang sa tuyang mga pangaipo sa pagpuon kan bagong taon. Abiyon ta kagurangnan hinanyoga an sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pagsurog ni Santa Maria, asin huli kan sa indang tataramon, asin paarog, an mga pamayo kan simbahan, maghigos sa pagrani kan banwaan nin Diyos ki Kristo, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an bagong taon, magin panahon nin danay na pag-uswag kan buhay na pagtubod, naglalaad na paglaom, asin pagkamuot, na nakakaabot sa mga taong naging parte kan sa tung buhay. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagagabatan sa buhay, daranin kasakitan, makakuanin katuninongan, asin kaginhawahan sa paghorop-horop kan mga pagsakit ni Santa Maria, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an satong komunidad, magpadagos kan tataramon kan Diyos, sa satong puso, asin magsimbag, sa agyat kaini, sa espiritu kan kahuyuan, ninbuot ni Santa Maria, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa tabang kan pamibi ni Santa Maria, an mga nagihelang, makamate, nin ginhawa, asin an mga gadan, makalaog sa kahadian kan Ama sa langit, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no Nama, pinili mo si Maria na maging ina kan sa imong aki. Tabangay kami hulikan siyang pamibi, napahalagahan ang misteryo kan buhay, pagadanan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen. Matuka po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa sarong pagpareta, ipinasako, kung ano sa imo, ang ipinagbuo. Nabuharan na kayo kanino, asin Tindog po. Magpamibi ang matugang, tanganinan sa ko, asunan sa indong atang, magkanigong ako nin Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na marahayon, nagpuon asin nagtapos, ang gabos na marhay. Warasan sa mong nag-ugma sa solemnidad, kan banal na ina nin Diyos, nasiring na nagumuraway kami sa kapinunan kan samuyang grasya,
Maugbaman sa kapanuan kaini. Walagi Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Nagurangnan pa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Utong maninig ko asin dapat mataano sa nakakaligtas. Danay minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama. Diyos na makakamhana dahil kasagkoran. Waligi Kristo na sa mong kagurangnan. Sarabay na mag-umaw, magrukyaw, magharubay sa imo sa lumidad kan pagkaina ni Birhen Maria, danay na Birhen. Ipinangidam niya ang bugto mong aki sa lindong kan Espiritu Santo. Siriman, danay, ang kamarawayan, kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban, ang liwanag ng tayong kasagkoran, sa Kristo na sa mong kakurangnan. Uli saya, nag-umaw ang mga angeles, kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan, mga palada na sirapines, sarabay, agisilibrar sa kaugmahan. Nag-aaram kami na ipagbuot mo, na makasanong sa inda ang samuyang matingog, kaugmahan ng mga magkairiba na nagsasabi. Kagurangnan ikanagadan banal, murabo ning kabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kansay mong espiritu, tanganing para sa mo maging kawak. Asin dugo, kansa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo, kansya sa rugaring ng buot, pinasaluiban sagko sa pasyon, nagkasyahanin, tinapay asin pagpasalamat, binak ini, tinaw sa iyang disipulos ng sabi, mag-ako ka makabusin, magkakaan ka ini. Inian sa kuyang kawak, niludulot para sa Indo. Siriman, kapamanggi, pagkuama niya ng kalisin, iraray, tinaw sa iyang mag-ako ka magabos, mag-inom ka ini ang kalis ka. Ang bago, pabulosan, ini ang pagibukan nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtuwod.
Ya kami nagurumdom kan sa iyang paggadan, asin pagkabuhay liwat, nagutulod sa iyong kagurangnan. Nagkapasalamat, tapi napagkan ikaw mo, mga tubang, asin nakikimayar kami, nag-aarang, kami nagpakinabang, kan hawak sa dugo ni Kristo, irumduma, kurang sa simbahan, nakalakop sa biro. Sirimang, irumduma sa iyong pagkahirakan sa mga tugang, nagturog sa paglaom kan makabuhay liwat. Dan akasinda, aliwanag kan sa imong lalagon. Hiraki kami kabos, namimibi kami. Aning kayo Santa Maria, Virgen ng Diyos. Mga banal na apostoles, kabos na santos. Magkani kumagin, kairas kan buhay, no din kasagkoran. Mag-umaw, magpamurawi, sa imong siring man. Huli, sa aking imong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, kaiba niya, sa iya, sa imong Diyos, amang makakamahan. Pagkasaro kan Espiritu Santo, ang kabos na kagalangan na sing kamurawayan, sa kabos na kapanahunan, kan mga panahon. Tugduan ka nakakaligtas na tugon, ay natuod kang Diyos noon ako galehan, nangas kitang magsabi. Kami sa kabos na maraot na may maibi kami kagurangnan
Orasan sa malaw niyamang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, simaligtas sa kabus na kapurisawan, mantang kami naghalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo. Jesucristo nga kurang nani ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan binawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan tinata ako sa Indo, ari pagilngaan sa mong kasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, siya pagkani ko na siya, patuninong, asin magkaboronyog, soso ka sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nakahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Agpatinawan ka mo nin katuninungan. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagma o umayan. Kawak ni Kristo, Amen. Kan Diyos na makakamay
Tindog po. Ay, bigita. Agurang nan, augma kami nag-ako, ninlangit no na sakramento. Rasan namimibi kami, ay nim katabang, sagot sa buhay na dahil kasagkoran, prasamuyang nagmuraway, pagpayag. Santa Maria, Danay na Birhen, ina ang simungaki, ina ang simbakan. Holy Cristo na samong kagurangnan. Amen. Salve Regina. Misericordia. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes et plentes, in ac lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, Ius tuus, misericordias oculus, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Regenetrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, y gloriosa Virgenes Matris Miracol posit animam, Odignum ebitacno facem raratur, Spiritu Sancto operante preparasti, Daut cuius commemorationem retamur, eius per intercessione, ab instantibus malis da morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium mane et semper nobiscum. Amen. Ano korang na pa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod ka mo kan Diyos na makakamhan, Nama, at sa Espiritu Santo, Amen. tapos ng misa, daw ka mo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Sabay na Diyos. banggit. Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat nilihingap niya kababaan ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat gumawa ang poon ng mga dakilang bagay.
banal sa lupa't langit ang pangalan ng Panginoon. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalang ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Luwal at isama sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman.